Solucionamos algunos de los problemas de nuestra cocina con estos accesorios. Con esta bandeja giratoria tenemos las especias siempre visibles y también funciona para las salsas. Con estos recipientes transparentes es más fácil servir y saber cuándo toca reponer. En las cestas 3 y 5 agrupamos por tipo de producto. Estas cajas para la nevera nos ayudan a separar los alimentos y a que se conserven mejor. Con el estante de doble altura y la cesta colgante evitamos tener que moverlo todo cada vez que cogemos un plato. Guarda este vídeo para cuando te toque ordenar la cocina.